เนี่ยยาวอีกแล้วถ้าเสียงนี้เลยตาตนาโรนี้นัทองอายาชาวเสียงอันนี้ยามาเด็กเรท่องตรงนี้ชิเซตรงกูนี้ครีนี้สะตรงนี้กูละนัทองนัทเซติตินิลานี้เชียงกงได้တကုံမြို့တောင်ပိုင်းမြို့နယ်အမှတ်၄ရပ်ကွက်ရှိဝဝင်းကျောင်းမဘုပ္ပတနာဓမ္မရိပ်သာကြီးအတွင်မိမိတို့တက်ဆွမ်းသမျှသာသနာပြုကုသိုလ်များပြုလုပ်ကြသည်အလှူဒါယကအလှူဒါယကမှမိသားစုပေါင်းတော်ကောင်းများကတော့အလှူဒါယဝုထေလင်းအလှူဒါယကမှဒေါ်မလှယင်းနေတိကြသာယရဏမောင်တင်မျိုးကိုရီးယားနိုင်ငံနေထိုင်ပြီးတော့မိဘတွေကိုပြုစုလှုပ်ကျွေးနေတဲ့သားယရနာလေးဖြစ်ပါတယ်မိသားစုအပေါင်းတော်ကောင်းများစကိုင်းတိုင်းဘူတလင်းမြို့နယ်ချောင်းမီတို့ကြီးရွာမှရွှေဝင်းကျောင်းတိုက်ကြီးအတွင်မှတရင်သုံးတော်မူကြအကုန်သောဖရာအမှုပြုသောတန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့ဤသီလကုံတမာရီကုံပညာကုံတို့ကိုအာယုံပြု၍အာယုံစွန်းအာယုံချိုးပွဲနေစွန်းနေချိုးပွဲရည်မှန်းလေးရဲ့လူတော်ငွေ9000ကျပ်ဝါစုသင်ငင်းရည်မှန်းလေးရဲ့လူတော်ငွေ9000ကျပ်မိသားစုတွေအလုံးတာယရနာမောင်တင်မျိုးနဲ့မိသားစုတွေအလုံးအသက်ရှိရာအနာမေကြီးရံပီးကင်းကြောင်းကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့နဲ့တလုံးတဝပြည့်စုံ၍ကျမ်းမာရေးတွေကောင်းမွန်စေဖို့ရန်ရည်တမ်းပြီးစီပရိဒါပင်အတွက်လူတော်ငွေ9000ကျပ်စုစုပေါင်းလူတော်ငွေ35000ကျပ်တို့ကိုစက္ကလူတန်းပူဇော်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ယခင်လည်းပဲစက္ကလူတန်းပူဇော်ထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။ယခင်ရက်ကလည်းပဲအရင်က3000နဲ့တွေ့နော်ဒီမှာ။အရင်တစ်ခါလူတာနော်။ပထမတစ်ခါလည်းပဲပထမရက်ကလည်းပဲလူတော်ငွေ3000ကျပ်စက္ကလူတန်းပူဇော်ထားကြတာဖြစ်ပါတယ်။လူရှင်လူမမိသားစုတွေအလုံးမိမိတို့တက်ဆွမ်းသမျှလှူဒန်းပူဇော်ထားတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဒီကနေ့အနုမောဒနာတရားလေးတူတူချင်းချင်းလူရင်းကလေးဟောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်လူရှင်လူမမိသားစုတွေအလုံးကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာစေဖို့ရန်ရည်တမ်းပြီးတော့လှူဒန်းပူဇော်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့အနုမောဒနာတရားအနေအချင်းတော့အသက်ရှိရာအနာမေကြောင်းတရားတော်လို့ဒီလိုလေးမှတ်သားထားလိုက်ပါ။ဘာတရားတယ်လဲ။အသက်ရှိရာအနာမေကြောင်းတရားတော်။အသက်ရှိရာအနာမေကြောင်းဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးလက်ထက်တော်နောက်ပိုင်းဟိုဒီဟိုခေတ်ကဇလန်းလေးကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အလို့ရှင်အလို့မမိသားစုအပေါင်းတော်ကောင်းတို့အားအနုမောဒနာတရားလေးတူတူကျေးဇူးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတရားကလေးကိုမဟုတ်ကြမနာကြခင်အလူရှင်အလူမမိသားစုတွေနဲ့အားလုံးသောဓမ္မမိတ်ဆွေတရားနာပရိသတ်တွေကိုစိတ်နှဖျားကျမ်းမာကြစေဖို့ယံချမ်းသာကြစေဖို့ယံရည်တမ်းလျက်မေတ္တာပို့သသောကာထာဖြင့်ဓမ္မတပင်စတင်မှပဲအာယုန်တစ်ပွားစိတ်မသွားပဲနှာယူကြည်ညိုကြရအောင်ဒုက္ခပတ္တာသအနိဒုက္ခဘယပတ္တာသအနိဘယသောကပတ္တာသအနိသောကဟွန်းတုတပိပိပါဏိနောဒုက္ခပတ္တာဆင်းရဲဒုက္ခအကြောက်တပါပေကုန်သောတပိပိကျွင်းမဲ့ဥသောအလုံးစုံလေးဖြစ်ကုန်သောပါဏိနောအလူဒယကာယီဥထေလင်အလူဒယကမယီဓောမလာနှင့်ယင်းနေ့တိကြံသာယရဏမောင်တင်မျိုးတို့မိသားစုအပေါင်းဇွေတော်မျိုးတော်အပေါင်းဤတရားဒေသနာကိုစိတ်ထားကြည်လင်စွာနာယူကြည်ညိုနေကြဂုံတော်ခொနှစ်သားသမီးဓမ္မမိတ်ဆွေတရားနာပရိသတ်အပေါင်းတော်ကောင်းတို့သည်နေဒုက္ခစာကိုဆင်းရဲခြင်းတွေစိတ်ဆင်းရဲခြင်းတွေမှလည်းကင်းဝေးကြဂုံသည်ဟွန်းတို့မုတ်ချမသွေဖြစ်ကြပါစေဂုံတည်းဘေယပတ္တာကျောက်လမ်းမဲ့ဤအဘိဘိနှင့်တွေ့ကြုံ၍နေကြလေကုန်သောတပိပိကျွင်းမဲ့ဥသောအလုံးစုံလေးဖြစ်ကုန်သောပါဏိနောအလုဒယကာယီဥထေလင်အလုဒယကာမယီဓောမလာနှင့်ယင်းနှင့်တိကြသာယရဏမောင်တင်မျိုးတို့မိသားစုအပေါင်း
Sviromuro abong. Idia didanago zeta jilin soa na yu jinu nija gondo, koni dadami. Yamanangandu nanganda, gavadu gavada, alondo, tadawa, bondo di. Nebeyasa, be yanka de male, kenya gondi, hundu mocha maduipsija vazi gondi. Toga bada, so ye toga, pia bada, do jaya da babi gondo. Tabi be jume odo alonzo, lipsi gondo. Banino, aludaya gai utilin, aludai gamai, toma lane. Ta yerena mountain muro, midasu abao. Suiro muro abao. Idia didanago, zeta jilin soa, na yu jinu nija gondo, alondo, tamami sui, diana breda abondro, gondo di. Ne doga, sa doga, kade male, kinyinya gondi, hondu mocha madui, pijabazi, gondi. Hondu, yakuzua de, this azagane, bulua de, midada, shing wajang. A chain major, gozi, go, nga, gemma, chanda, yui, wandaro, munainya, bazi, gondi. Tegni aludayaga, aludayaga, ma, mitasu, abound, thro, gondo, ni, alondo, dema, misui. Yogi, thro, zini, diana, breathe that we, alondo, ah, no more than a diali. Adeshiya aname jaunteyaro subiro tuduli hopya biva me tidiagli gunale the wopa naimuya atwe wasemya shigani time biva me naugani laisu yene tama the bin sadinya yao ke along laisuji yezi si jaung ahaum yu bin bensin atta tila pusin Deshi jiang su, gong mu chao in, a queen kai, you like towers in, yezi si jiang, a hong yu bin, bin sin atta, di la piu sin, deshi jiang su, gong mu chao in, A queen kai, you like towers in. Aludayaga, aludayaga, mami dasu abondro gondo ne, tamami sui, yogi drozin abondo diana breda abondro gondo. Ada si jene, anaginene solo si ene, mimiru, sunhain them ya kudu gomuri, bulo jayame. Erilo kudu gomuri, bulo jayame, sorane, but the biro, diho joma, diho ketonga. Wadava min sura shige bude. Wadava min yi sura shige bude. Drogomya kana kana na yu jin yu nire. Wadava min yi e jao. Ero, ho, dro di ho joma, daimji. Di ho joma solo shi yin. Shemen yi deva. Pirin siyari huya siyari ga ni biro pirin hore a shemen ya. Hori daimji ma. Wadava sure nemme shire. Wadava sure, name ne, pay or ton la nine. Lo yingli pio ya, you know, wadava sure, name ne, pay in dava, or ton la nine. Lekana pade, bonari, pirin siari, shimbi and you would not be to draw udena. Shimbi and you would draw udeno, shimbi and suraga did it dainly. Ero, do she out of being dava, bo makanheim. Wadava sure name ne bin dava bo nine elu pyo lai da ne dai ji ma wadava sure name pa re pogo akon phan bi kon tat pi da wadava sure name shi re pogo phyu phyu me me akon phan bi ro kon tat pi da akon tat pi ro di wadava sure pogo ti yak ga ro di bayin phit me wadava sure pogo wa ro ta li shaung dain bi ro ni ni da shaung dain bi ro pong aung bi ro ni ni da Bong on in the in a poin jong ni yaw doare. Sero dangaro sindum yadigu me shoude. Shim yadupia. Adesia na me jong kudu. Kong moody mien, si yen, yon java pia. Erobello kudu review of amalepia. So be do a shout haro. E adesi jene, ana kin jene sui.
Number 1 ye zit lu bi ya de ye zit si chang ye zit lu bi ya de tiru sia ro bya ye ro ye lu bi ya de lo dilo so lo de sia ro bya yi ga ye lu bi ya de lo dilo ho le si de ba phi lo le soin tiru sia ro bya yi ga ye lu ri pe lu lo tu le be a the si re chan ma re lo khan yu pi ro ye zit si chang so de niya ma ye nin si chang dilo ho le si de เออแต่สิยีหลูไปได้ยีจูอ่ะเซมမျိုးတောင်ရှိတာတက်ရှိချင်းเนี่ยမကဘူးစင်းလာချင်းနေကိုအများကြီးပဲအဲ့တော့ยีหลูပြီးအလုံးအိမ်တန်မှဝေးလံတဲ့ခီးကိုသွားပင်ပင်ပန်းပန်းနေဘူးတဲ့သွားရင်ยีကလေးတစ်ခွက်တောက်လိုက်ရတာနဲ့တိတ်ရတာရှိတာအမောကိုပြီးသွားတာအဲ့တော့သူများတွေကိုစိတ်ချမ်းသာစီချင်းရင်เนี่ยအဲ့လိုยีကလေးတိုက်လိုက်တာနဲ့ဟိုကยีကလေးတစ်ခွက်တောက်လိုက်အမလေးကွာအမောကိုပြီးသွားတာပဲဆိုတိတ်ရ
down like down, eh? More needed Lua, more be beer, one da, dwaro. Tisang up. Twelve, go, malware. A Jesu den, wabi, ero, design, a beer, mabe. A Indian nanganga, I do, you lady, such a yet they gone. Ero, a dead season, number D, ye lubi, I made it. Number ne, dead season, see lubi, I made it. Jesus, see, John. Now, John's out there, Terry, my go up, bow and beer, loot and beer, eh? A hound you bean, or hound you bean, soda. Mimiro, lamb o lamb hound, a bienari, pea o pea hound, a bienari, John o John hound, a bienari, erari, go up. Then I ain't he good to reload beer, eh? Ero, Eri lo lamb o lamb hound, a bienane, but the beer. Oh, Biazin, Gromyaji, let her door, Karunga, let Zalani, she gave woody. Tida Bamoka, see ye. Tida Bamoka, see ye, do the bego, beating, beating, ganking, ya, dredgy lady, Kajaro, do the bega, corny ye, twin, well on his young mess with it, beating, ganking, ya, corny ye, drink to a well on mabe. Era, soro, see ye, de pelene. Quell on dwying, Azima, digli, quell on dwying, doka young me, me bar in a dream, ma mo. Okay, Mibari ne duya o. Mengu Mibari ga piana gelu coni re. So biro, tida bamoka si ya nya biro duye, juau pian lupi later. Pavilule, medig and Mibari ne duya o. Erane digilia, juau pian duare. Juau pian duare ka jaro, lam ma duire. Lam o ma dibini ani, dibini kain biro, lando lan lari, canila on dibini kain nire niari udo dibini cope later. Ludua lula gong. Landwa lan lari si chan thao su a bini kub leida. Aga yui lan gulu meyare niya su edhi te da jang liri ne, ten jang liri ne dwa drali tu bhi dwa ra. Lan gu shou nire niyare gu shen dwa bhiro dwa dhidain dwa ra. Ay dain dwa bhiro yuwa ma dala lao ni bhiro bian laare. Dala lao ni bian laaro dhigali ya ha. Bhirin kinkan ya duwa kone ye ne kwelo nisa yawa ma ku dala joro ngasi bian yao labi ha doka be. Tikong to see me and chow dala. See, I am me. May a kung aziani pian doare, delajo, do my men palo dele, pamalo bausia. I mean the kugu logo loame. Malo bausia. Ah, men sins palo kele, biosen. So raw, so got lanching eri, jowny do pio piado. And I belo desia, divino pamlo bau. Lambo madegani jani, geno, coat to him later. Languru miare ni alima, languru yao, geno lobby later. Era balemi, lan u lan houni, bubian e, a hong bubian e, sore the bobe. Ludwa, lula, lan, landwa lan la rudware ni yama, then she lubiram, you bubian biram, you are, era hong bubian, era adeshi jao made it. Erically adeshira, eri lan hong, lani, bubian, dwalu, lani, then she lulu. Ludwa lula, si chanda on, lodware, gongube, da, de si young gongube, quasubi, dida bamoga, si a ya coche chadora. Going shima, ludwa lula, tuare langu, then she lo biram you, vesile biram you, da, de si young me, look at the check my young. Ero, a home you bein, bein sin atta, the lap using,
Yee, see ye, jong ye, hong yu bin ye, binsen atta. Binsen sura ngaba dila, atta sura shepa dila. Adana is ngaba dila, long yu on juzare. Swana yeno shepa bom, swana yin ngaba ne gulu no bari. Ngaba dila, long yu on juzaya me. Ero, deshi jong su, kaumu chow in. A quen kai, you like towers in. Eri kaumu di rega. โอ้สวนไหนนาลียีตะไหนยีลูซีตะไหนซีลูเอลุมะโมบามะมะลูไหนงาบาดีลาลีดาลงยอนนี่เด้ลูมะกุตุยารามะหูเด้บามะมะลูไหนงาบาดีลาลีลงยอนนานี่เด้เอ้อแต่สีจองเมเด้นอกซงพะยาโอ้ตอดอยีกัดเด้ดายีลูนี่ดาเบ้เอ้อแต่สีจองเมเด้เอริลูลูอะเมซุบิรอซอซอกะตารกาลีเอริกะลีหา คนนี้อัตถิเมกะลีหาอะหังอยู่เพียงโลตุอัตถิศีลารายะนะวะตะบะมีญีกะวะตะบะเมมชิเมวะตะบะสุเรปกกวะละเวอัตถิศีจองกุตุก้าวมุริโกเมบิรอตุกะละเวเอริกุตุริอะสวนไหนเนี่ยดีชอบมิวเรกะตะมิวมิวกูตุกะตะดิทาบิรอตะดิทาบิรอกุตุริปิ้วบิรอนาวซงศีเมญีกะตัพโพชาพูเรแท้มาไอ้วะตะบะกะลุตวาบิรอไตบีมาตุกะบะยินผิดตวาเร ဘရင်ဖြစ်သွားတဲ့ခါကျတော့လေဒီအသက်ရှိချောင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုတန်ဃာတော်တွေတင်ပြီးတာငါမှတ်ထားဦးမှာပဲဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီတိုင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုကြိုးစားလုပ်တော့ဘီရင်စရာကြီးရဲ့ကိန်းခန့်အရဆိုရင်ဝတ္တဘာမင်းကြီးဟာတိုင်းပြည်ကို12နှစ်ပဲအုပ်ချုပ်နိုင်တယ်လို့ဘီရင်စရာကဟောထားတာဘရင်ဖြစ်ရင်တောင်မှ12နှစ်အလုံးစုံပဲဆိုပြီးတော့12နှစ်အလုံးစုံပဲအုပ်ချုပ်နိုင်မ
ဒီလောက်ထိအောင်တိုင်းပြီးအုတ်ချုပ်ခွင့်ရပြီးအသက်ရှည်သွားတာဟာဒီကောင်းမှုကုသိုလ်တွေကိုကြိုးစားပြုလုပ်လို့ဒီတော့ဒီကနေ့အလှူဒါရေကကုဦးထေးလင်းအလှူဒါရေကမှာဒေါ်မလာတို့မိသားစုတွေတာရေရနာမောင်တင်မျိုးတို့မိသားစုတွေကမိမိတို့စွမ်းနိုင်တဲ့မြအခုရှိဝဝင်းကြောင်းတိုက်ကြီးမှာစွမ်းလူတန်းနဲ့အသက်ရှည်ကြောင်းကုသိုလ်ပဲအေးအဲ့တော့ ສ່ວນລູດັນອາເມກາວຫນောက်ຊີລູດັນເດສໍດາອະເທດຊີຍາອະນາເມຈອງກຸດໂຕກ້ອງຫມູ່ດີໂຕປິລຸຄວນຍາບີໂລວັມຍະວັນຕາຜິດປີໂລອະລຸຊິນດີກໍຍໍກີຕໍໍຊິນດີກໍອໍອະເທດຊີຍາອະນາເມຈອງກຸດໂຕກ້ອງຫມູ່ດີເດກະໂຕສ້ານໄນນະມຍປິລຸລຸຍາດາຫາເອີ້ລໍຍີຫຼຸຍິນແລ້ເບອະເທດຊີໄນເດຊີລູດາແລ້ເບອະເທດຊີໄນເດເອີ້ລໍ အဟောင်းနေပြုပြင်တာလမ်းနေပြုပြင်တာတန်ရှိတွေလောက်တာကလည်းအသက်ရှိနိုင်နေနောက်ဆုံးဘာမှမလိုနိုင်မှုဆိုရင်၅ပါးသီလကလေးခံယူခြင်းသုံးစောက်တီနေမယ်ဆိုရင်သီလအကောင်းရင်အဲ့ဒါအသက်ရှိကြောင်းပဲလို့နားလေသဘောပေါက်ပြီးတော့အသက်ရှိရာအနာမေကြောင့်ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုပြုလုပ်ကြ၍အသက်လည်းရှိကြပါစေအနာလည်းကင်းကြပါစေကဆူယောဂါဆူကြီးကမြန်မြန်လွတ်မြောက်ကြပြီလင်လူရင်ဆန္ဒတွေတစ်လုံးတစ်ဝါးပြ
Dina mami maleyo mabo madan tadando apamara dadi deyapsi. Tamba di ta kuzi konga piso nainya vazi kong dadi. Okay, that's when you say chale, no?